KSA amaiphu Simeon Rongphar arpu pen che-osi Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kithurdunji aphan kachesik. Prekjam adim along ingdeng 42 BJP Rat Chari Asong mahang kethek arni katalon. Contractor Milon Dutta aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sodak akangsai deng nangji pusi USUKA asong kehang. Kardom, pini Prime Time along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen chethan nam sinang. Karbi Lo Charli Asong ningkan hini pen ephong kangni KSA ameipi non kevangji Aru achiklo niphai pho pen throk arni nini apharman Diphu Government College pathu aklam along pangni ponpo pusi KSA amaiphu Simeon Rongphar pen pini Jangmi niphai throk arni District Press Club of Karbi Anglong along pherangke amei along jai. Lapen rat jongsi nang ingvai pulote kilik kachedandunji aphan ning hanglo puta pangdak ponthu. Bangso pherangke amei along KSA amaiphu Simeon Rongphar pen kaningje pon ateng ke methang KSA amaiphu arpu pen kache-oji alam tame chepaklang. Non amat ke neli KSA amaiphu arpu ke-o puke kalilang. Setame neli methang jongjung asai kedo-o ajok KSA apharman kenangji ateng apor chipi un-edetlo. Laso apotsi kevangji KSA Biennial Conference nanglele tik an aphan KSA amaiphu arpu kepalang chariji aphan pu pen Sumit Timung aphansi arpu pek ponlo. Lapen nelisi KSA amaiphu lang seta alangliphan kelang chari arpu kepek arni pen ke alanglisi kadokave asai tame langdunpo puta Simeon Rongphar pen pachini pon. Non kevangji ingdeng 31 KSA ningkan hini pen ephong kangni ameipi along kadokave bang 2000 sose abangphu pachetong ponji puta pherangke amei along KSA amaiphu Simeon Rongphar pen pachini pon. Lasi labangso alamthe pini nangtum pherangke atheng tum jailo. Lasi labangso a-General Conference along ilitum bang 2000 sose a-delegates kapachetong pen kosonsi puthot KSA atum kengkam pejor nangjima, Karbi akhei kesung nangkarjap pon nangjima, Hemprek apharman kosonsi kachesong ponjima, halabangso abangke itum niphai pho throk Aru chiklo 2012, Diphu Government College a-playground along abangsi itum chingvai chingsai ponpo. Lasi non amat itum ahin pen kapachini abang lahenlo. Pini pen abangke nelitum kadokave executive meeting along chedon sar pensi akehai Sumit Timung aphansi nelitum up to conference abangke in charge pek ponlo, lapen alangli ahin pensi neli lar ason an along sebe alangli ahin pensi kam klem ponpo. Pherangke amei along alangli non kevangji MAC kilik ahut Sarupathar MAC constituency along kilik kachedandunji aphan kachesik bom alam tame chepaklanglo. Jopi atum pulote BJP ticket pensi thurji lapen longle pusitame methang jongjung pen tame kilik kechedandunpo puta alangli chethan pon. Sarupathar pen election kethurji pu abangke penang an social media along ba kaprek kaprek along chethan sai. Lasi election kethur abangke mangjok apot pen thurme. Lasi neli seme thurthe pu keningjeje, jongsi Sarupathar arat jongsi neliphan nanghon nangdunso lapen arnam seme neliphan nangchedondun putangte Sarupathar along pen neli election kethurji aphan ke jat kesung ave, lapen ining kehang jat alam si ave pusi neli pen kematha. Seme haladet apot neli KSA along apor kachipi un-e lapu kalilo, neli nang ke arta deve vangbomlo, akaprek akaprek asai neli keklem ke dokok apotsi neli ako akaprek puthot ansose kepangtang thuji aphan si neli abangke ako akaprek new body si, semar pen KSA akachesong, KSA kemang, labangke kepechunji aphan si itum labangke ningvai tekangpo si. Laso along kerem kehai ke rat arideng si dolo. Lasi rat atum tame non aphong kilik ahut ke matha pame lapen mesen abangphu aphansi cherap chetodun nangpo puta alangli pen choningri pon. Ano pada abangke penang atum theklong lapen neli tame kachesik ave pada pen, kachesik dopiklo pada pen sitame lake Sarupathar arat alongsi lake anghor dolo, alangtum jongsi neliphan nangingvaiji aphan ning hang, pulotangte neli halatum ning kehang along kepaplengji aphan ke neli ning pen ketame doven. News report, Karbi Anglong Live. Pini detpi adang along Bharatiya Janata Party arat chari asong ningkan 42 amahang kethek arni katalon pon along pachetongdunsi Karbi Anglong arlo tame prekjam adim along katalondun. Lasonsi, lakha 17 Bokajan LA constituency angkang along tame, Bokajan, Borjan, Sarupathar, Deopani, Nilip, Duarbagori lapen Socheng Dhenta MAC constituency arlo kedo polling station along tin along Mondol amaiphu chunbang atum pen adap porphai 9 malom pen BJP song alama ingthurponsi mahang kethek arani ketalondun. Lason dakthaksi Chinthong constituency kaparlo Rongjangphong BJP Mondol Committee atum pen tame ingdeng 42 Bharatiya Janata Party amahang kethek katalondun. Bangso along Chinthong BJP Mondol President Joysing Bongrung lapen Rasing Ingti Mondol Secretary atum pen party alama ingthurponsi mei pangchengponlo. Mei along local MAC mate EM Prodip Rongpi lapen CEM Hanse atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachunponlo. Labangso aphi EM Prodip Rongpi lapen CEM Hanse pen lamthe jumesen thanponlo. BJP Chinthong Mondol President pen lamthe kejaipon atengke madule party aticket hangdun seta chesorsar nangne. Lapen lahai ke party kethakdun ason nangmandetpo. Lasi madule vang seta kachesorsar abang kalidet nangji pusi mei along klardak pen ningjepon. Bokajan pen Anand Terang lapen Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong angkang ke-ongdung ahavar along contractor atum pen tovar kasemar kesai oi abangke akimi alam ke kalilo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen inutbak a-contractor aphansi kangsaipo abangke nonpu anta thekpon longlelang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphurkimo along ta avedet tahai bon. Lasonsi, Volongkom Aji PWD Road Division kaparlo Charting arong pen Dungkeklangso adak Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana atovar kaselam kasai oidet ajok rat atum penang an akesung dolo. Bangso adim along pini USUKA asong mate USUKA asong atum adim along an pali damsi Guwahati asor contractor Milon Datta keklempon amo kevangve thektik adim along an pali dam. Bangso atovar kaselam aphuthak KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen sodak akangsai deng nangji. Kali pulote USUKA asong pen ingtang kring kachesong asai dengponji pusi USUKA kongchunbang Jintu Hazarika pen ningjepon. Bokolia PWD road ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত যোনটো মিলন দত্ত বোলা এজন গুৱাহাটী কণ্ট্ৰেক্টাৰে যোনটো ৰাস্তা নিৰ্মাণ কৰি আছে, একদম 420, একদম থাৰ্ড ক্লাছ নিয়মৰ কাম কৰি আছে। আমি বাৰম্বাৰ এই অভিযোগ উত্থাপন কৰি আহিছোঁ। দুকেলিংপিৰ পৰা দুকেলাংচুলৈকে যোনটো ৰাস্তা বৰ্তমান তেওঁলোকে নিৰ্মাণ কৰি আছে বৰ্তমান, এই মিলন দত্ত বোলা কণ্ট্ৰেক্টাৰটোৱে সেই একদম 420 তেওঁলোকে যোনটো এতিয়ালৈকে, যোনটো তেওঁলোকৰ ড্ৰেইনৰ কাম চলি আছে, কোনো ইয়াত যেনে ধৰণৰ প্ৰজেক্টৰ মতে হ'ব লাগে, কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ কাম হোৱা নাই। আৰু বাৰম্বাৰ আমি অট'নমাছ কাউন্সিল বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষলৈ বা বকলীয়া PWD engineer বা বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষলৈ আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ দি থকাৰ পিছত তেওঁলোকে কোনো একশ্যন লোৱা আমি দেখিব পৰা নাই। ইয়াত এইটোৱে বুজায়, আৰু আমি বাৰম্বাৰ কৈ থকাৰ পিছত ইয়াত এইটোৱে বুজায় যে তেওঁলোকে ইয়াত 100% কমিছন ৰাজনীতি এটা চলি আছে। Bangso atovar kaselam kasai oi aphuthak aphong aphong Bokolia PWD Road Division atum aphan pachinidet aphi ta thangnat asai kedengpon ave. Lasi dak pen munthi dam melo. Ladak Commission Raj asaisi klemrong puke. Lasi asai keme nangji aphan mathathe, ale vukrup long nangji pu aphan kamatharong a contractor Milan Datta aphan KAAC pen pasodak akangsai kedengpon vekji aphansi USUKA asong japo Jintu Hazarika pen kachiningri padopon. আৰু মিলন দত্ত বোলা ব্যক্তিজনৰ আমি তেওঁলোকে যোনবিলাক যে দুৰ্নীতি কৰি আছে, তেওঁলোকে যোনটো প্ৰজেক্টৰ মতে কাম নকৰি তেওঁলোকে যোনটো পকেটত সোমোৱা ৰাজনীতি এটা, মানে কমিছন ৰাজনীতি এটা চলি আছে, এইটো আমি উদঙাম। আৰু তাত যদি অট'নমাছ কাউন্সিলে মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাঙে যদি তেওঁক, মিলন দত্তক যদি অতি সোনকালে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা তেওঁক যদি ব্লেক লিষ্টেড নকৰে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি জংগী আন্দোলন গঢ়ি তুলিম। আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আকৌ বাৰম্বাৰ কোৱাৰ পিছতো আকৌ তীব্ৰ আমি কৈছোঁ, আৰু যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে আমি তাৰ গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Autonomous State Demand Committee, Youth Front, Bokolia District Committee kachari ponji aphan maiphu Rimen Bey lapen kongchunbang Rongbong Bey atum aphan arpu kepekpon. Kedamtang Jangmipo niphai 5 arni Dongmukak along kedo ASDC asai hem along ASDC Youth Front Bokolia District Committee arpu kimi kachepek amei padopon. Bangso amei along aluhi aman pen ASDC Central Committee kongchunbang Jotson Bey, ASDC Bokolia District Committee chunbang Bapuram Tokbi, ASDC Central Committee pen Babusing Ronghang atum pen danglok penang an ASDC asongjapo asongjapi lapen ASDC Youth Front along klembangphu atum chetongdun. ASDC Youth Front Bokolia District Committee ansose keklem kedam kepaphrang pon thekji aphan pura chedon sar pen meiphu arpu Rimen Bey lapen kongchunbang arpu Rongbong Bey aphan pekpon. Sonsi rap chunbang Komol Sing Terang, sikdang chunbang Kisan Tokbi pen danglok penang an atum bangso committee along dodunsi kepapleng lim a-committee cheseng ponlo. Mei along ASDC kongchunbang Jotson Bey pen kaningje pon ke Bharatiya Janata Party ingdeng 42 mahang kethek arni plengdet aphi ta Karbi Anglong along kaprek kaprek akesung dovik lang. Lasonsi school, college, provincialize asai nonpu anta kechari bom asorkar atum BJP atum keklem ponji aning hanghe lang. Lapen tet asatlang ke-untang atum aphan voreng anghoi kipi ponpe lapen adui ahoi along ta kelang chari ave pusi akoi pipon. All Assam alam ta dolo, seta Karbi Anglong along dak problem homoisa abang dopik. Dak ke hemprek nangpi nangji ningkan 50 lo, hemprek nangkechak tang nangpipe. Dak ke border ta nangchijor pibom, border ta nanglangle. Dak abang ke sakuri ta non TET exam enbom. Hotai ko-an TET exam enbomlo seta TET kepass tang atum mana sakuri pipe. Pulote dak ke ilitum ke homoisa ke laso homoisa si itum deng. Non puthot ako neli puthuji abang ke kedamtang ningkan 20 Karbi Anglong along school provincialization ta ave. Anke neli council do ahut hum 66. Katai isivet si Assam government pulo pressure pilo la provincialize chot pen abang ke non abang ke provincialize en epin. Hata homoisa lo. Bangso aputhak kaprek kaprek arat chari asong atum chesongsi. Lasi ASDC pen Karbi Anglong akesung keboi aputhak chesong bomji lapen kachesong ponji aphan ta chesik dinglo pusi ningje pon. Ke la kadokave chinilo, 1986 pen ASDC dolo, non puan ta itum ningkan 30 soselo, lasi labangso ASDC Youth Front itum ove kimi laso si itum pangtangji aphansi Bokolia District Committee seng ponlo, dak pini chetong do, parent body a General Secretary Jotson Bey pen chenglok, itum ASDC Youth Front General Secretary Tokbi Sangho pen chenglok, neli methang President Premson Bey, lapen ke ladak along pini kedo pon lake arpu ta kepi ponlo, lapen alangli Rimen Bey, hansi arpu deng ponlo meiphu, Bokolia District along pen chenglok kelang chari aphan, lapen ke Rongbong Bey lalo. Si kadokave itum ti pini bang 120 bak ove kimi constituency throk pen chetong, ladak pensi itum pini ASDC Youth Front, labangso Bokolia District Committee kesenglo, lapen ke ton kevangji tarik 13 arni ta ko executive meeting dothulipo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai 5 arni Nilip MAC constituency keparlo Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF amei along kachetongdun do-an aphan ta BJP pensi kachepa-okdun puke ahok kali pusi pini pherangke amei along pen pangdak pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo kedamtang Jangmi niphai 5 arni Panjan Right Wing Polling Station along NDF kangdang amei along BJP asong pen kachepa-okdun pu aphuthak pherangke amei padoponlo. Pini anerlo porphai 12 ra achitim malom Panjan Right Wing Polling Station BJP Local Committee kangnipon bangso pherangke amei along kaningjepon atengke Paul Gretson Kathar amethang aphan BJP local ameiphu pu kachipu abangke ahok alam kali pusi pherangke amei along pangdakpon. Itum nelitum alongsi alangli BJP akam nangklemdunbom pu jitu kethan kepachobai pen jitu dak mei nangpado Paul Gretson Kathar alangli labangso alam keningje pen ponsi nelitum abangke labangso alam ahok kali pu alam klar kechipiponji amatsi nelitum pini nanglitum aphan phai-iklo. Lasi ahoklo, alangli ke BJP a president pusi alangli kechekronglo. Lasi tame nelitum alangliphan abangke nelitum kedamtang anta alangliphan abangke nelitum BJP jitu booth committee along a president puke nelitum alangliphan hokponpe. Atheke alangli ke BJP booth committee anatthu a president kali. MAC Pabitra Rongpi aphan ning kachethe athai kave puke angkur kave alam pusi jongpon. Athema Nilip pen MAC keman angbong ke alangli son an keklem kedam keduk kelak aphan kelang kapachingbar thek ke avepinlang pusi jongpon. Pen kopine lason neli ta la-an ne monit do BJP along kedo pen pusi lang surrender dunlo, sitame la alangli lam abang ke ahok kali pusi nelitum ta kadokave ta chinilo, pen chinipet BJP a-worker atum anke atumi nelitum chetongdunde. Chini ala dak kedun ke bang chinine atumsi politics pu chinine atumsi kedun chot. Non ta arju-et ba do-et tame BJP a-worker, BJP a-leader pu anke hadak initum ke inut ta chetongdunde. Lasi therak meme alam sitame alang acting ong apotsi nelitum pini nanglitum aphan nangchohang nangkok, nanglitum angno nelitum rat pen a-supporter chepaklang nangkok ke lahelo. Paul Greatson ke inut kapachobai lapen angkur kachesak thekthe amonit pusi akoi pipon. Anparta NDF mei kedoji pule kethan kali. Sai chotiki arat atum aphan ku nopak keronji pu pensi monit kepha lapen armu kachepa-ongpon pusi ningjepon. Lasi program arlo abangke neli dak district pen sitame dak order lahenlo ho. Lasi neli alangli abangke lake kechekrong thap pusi apatumi NDF meeting along sitame alangli president kali. Alangli president pusi, BJP president kechekronglo. Tame alangli keklempon abangke alangli si rat atum aphan kepamanghupon atumi meeting along abangke. Lasi dak alangli ke abangke lapuson kethirkluk mane keklemponji abang amonit abangke alangli ke lapuson amonit kali, alangli ke mane ajar akam keklempon sitame lak daprang aja si nelitum theklonglo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.